Tamai keimami na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tale ena mataka vinaka edaidai. Na vakalevu sara na Kalou ena malawa ni mataka keimami yadrava tale mai na gauna vou, na gauna talei. Na gauna totoka ni veivakarautaki kina na neimami Kalou na yau vinaka oqo. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka nikua Turaga na vu ni nomuni loloma. Keimami kila Turaga na Kalou na bula e vakararavitaki vei kemuni. Na bula e nuitaki vei kemuni na bula Turaga. Ena tiko ga na ruku ni nomuni veiliutaki na mataka vinaka edaidai. Na vakalevu sara Turaga na Yalo Tabu, e lako tiko qo na loma ni macawa. Keimami veitalanoa tiko, veitalanoataki kemuni tiko na vuku ni nomuni kaukauwa cecere ki na bula yadudua ni tamata yadudua e bula ena siga nikua. Na vakalevu na nomuni vosa, bula vata keimami, vakalougatataki ira na vakarorogo. Veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na mataka vinaka edaidai. Rokovi, laveti, vosa vinakataki na yacamuni. Jisu e vakabula e duadua ga. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena mataka tale ni siga edaidai, ena vuku ni nona veimaroroi, na veituberi na Kalou ki na noda bula, rawa kina ni da mai vakacaca tale e dua na mataka vou, na mataka ni veiqaravi edaidai. Ka sa vakavinavinaka sara kina vakalevu vua na Turaga ni da yadrava na dua na mataka tale na nona loloma. Au taroga na vinaka oqo meu na veikidavaki tiko kina vei keda, da kidavaka mada ga na Yalo Tabu ni Kalou. Au kila ni sa totoka sara tiko na noda veitalanoataki koya ena loma ni macawa oqo, ka vakadeitaki tiko kina na bula ni ka bibi o koya na noda ilakolako na tamata lotu vaKarisito. Kidavaka na nomuni bula yadudua sara na loma ni koro oqo, kei na waka, vaka kina liuliu ni veitokatoka, na liuliu ni matavuvale yadudua, vaka kina vei kemuni na radini vuvale, vaka kina vei ira na icauravou, na goneyalewa, na isolisoli, lewe ni koro na Kurukula, sa kidavaki kemuni ka vakayadra tiko ena mataka edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vakalougatataki kemuni tiko na Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kidavaki kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vakavinavinakataka na Kalou na yasana 14 ni noda vanua. Vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua, au kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na wekai keimami, ni tu vakacakacaka, ni tu vakaveiqaravi ena vanua duidui ni tiko voli mai kina, ni yadra vinaka na mataka edaidai. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kau nuitaka ni na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga na mataka edaidai. Au kidavaki ira tale ga na tiko voli mai valagi ena mataka vinaka nikua, mai Amerika, mai Niusiladi, mai na veivanua tale eso ena tokalau e loma. Vakavinavinakataka na Turaga ni dou sema tiko mai ena mataka vinaka nikua. Dua tale na siga vou na noda veitalanoa, na noda veiwasei ena mataka vinaka edaidai ena totoka talei ni dua na bula e vakararavi vua na Yalo Tabu ni Turaga. Au sa kidavaka na nomuni bula. Au vakanuinui vinaka tiko ena nomuni siga nikua, kalougata tiko na veiqaravi ena mataka edaidai. Eda vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni ra bula vata kei keda na tamata ni Kalou. Noqu itokani vakacakacaka, na veitalatala ni veisoqosoqo lotu, turaga na ivakatawa. Sa kidavaki kemuni tale ga na mataka edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vakalougatataki kemuni na Turaga na mataka vinaka nikua. Au kila ni sa lako tiko mai me vakacagau tiko na veitalanoa me baleta na Yalo Tabu ena mataka edaidai. Ka totoka sara kina na nona loloma kei na nona veimaroroi na Kalou baleta e dua na ulutaga bibi, ka dua na ulutaga e dodonu meda na maroroya tu ga ki na noda bula, ki na vu ni yaloda ena mataka ni siga edaidai. Na Yalo Tabu ni Kalou e tu na nona responsibility, e tu na veika e kilai tani kina o koya na mataka vinaka nikua. Ka yaga sara vakalevu ki na nodaru bula, baleta without the Holy Spirit we are nothing. Without the Holy Spirit we cannot conquer our trials and tribulation. Na veika eda lako curuma, eda na lako curuma rawa ga kevaka eda na vakararavi tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou ena mataka edaidai. Na noqu lesoni tiko mai na imatai ni Korinica na kena wase e 3, na tikina e 16 kei na 17, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ka vaqo na iVola Tabu: Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko ena yalomudou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Au na veiwilika tale na mataka edaidai. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Haleluya. Rogoca na tikina e 2, ka vaqo na iVola Tabu. Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Da vakavinavinaka na ivola nei Paula vei ira na kai Korinica, e volavola tiko o Paula vei ira na kai Korinica, na ikatolu ni wase ni ivola ni imatai ni Korinica oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena kena gadrevi na bula, se na nona volavola tiko o koya vei ira na nona itokani, vaka kina vua na isoqosoqo lotu mai Korinica na yakavi vinaka ni siga nikua. Vei rau na tamata ni Kalou Akuila vata kei Pirisila na yakavi vinaka nikua. Era na veiqaravi tu vakacakacaka ena loma ni soqosoqo lotu mai Korinica na yakavi vinaka ni siga nikua. Qai via vola tiko o Paula vei ira na nona saga tiko o koya me vakabibitaka vei ira na cava, na bula vata kei na Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na vakavinavinaka vua na Turaga baleta qo e dua na ulutaga, se dua na ulutaga ni veitalanoa bibi. E dodonu meda na vakaiyaragitaki keda kina, se meda maroroi keda kina na tamata lotu vakabauta vaKarisito, meda na gadreva vakalevu. Baleta ni na noda bula eda vakatokai tiko ni da vale ni Kalou. Ka da vakavaletaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi vinaka ni mataka vinaka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vua na Turaga na mataka vinaka nikua. Aleluya. Na ulutaga au gadreva meu na kauta mai vei keda, au vinakata wale ga meu vakadabera ki na noda bula se ki na noda vakanananu na devotion ena mataka vinaka nikua. Me iko kila rawa ga se me dabe ki na nomu qavokavoka mo kila. Aleluya, na mataka vinaka nikua ki na nomu vakanananu, ki na nomu vakasama. Ni o kedaru, edaru vakatokai tiko me daru vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Ena nona volavola o Paula vei ira mai Korinica, e vakananumi ira tale o Paula ena wase e 3. Me baleta e vaka na nodra ivalavala ni bula era sa guilecava, era sa sega ni nanuma na mataka vinaka edaidai ni o ira era vakatokai na Tamana tabu saka yani, o vakarorogo nikua, o iko na vale ni Kalou, o yau na vale ni Kalou. Edaru vakatokai me daru vale ni Kalou ena mataka edaidai. Ia na taro e tiko, e vaka tiko beka na ivalavala ni vale ni Kalou na nodaru bula? Ena mataka ni siga edaidai, haleluya. Ka vaqo na iVola Tabu, do you not know that you are the God's temple? And God's Spirit dwells in you. If anyone destroy God's temple, e simple sara tu ga na vosa ni Kalou, ka vaqo na iVola Tabu, God will destroy him. Praise the Lord. Koya sa saga me vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. E sega tale ni, au dau cavuta vakalevu, e sega tale ni dua tale kena ivakamacala na yakavi vinaka edaidai. Baleta na iVola Tabu e volai sara tu ga vakaviti ka sa matata sara tu ga vei keda na kai Viti ena mataka vinaka edaidai, ni dua na ka sa cavuta na iVola Tabu, e ceguva na Yalo Tabu ni Kalou, ra volavola kina na dau ni vola iVola Tabu. Kena ibalebale e matata ka dodonu ka kaukauwa ka dodonu meda na maroroya ka dodonu meda na cakava kina e dua na ka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Macawa sa oti au vunau tiko ena dua na yakavi ni siga Lotulevu. Aleluya. Au qai wasea tiko na kena bibi ni maroroi na bula qori. Baleta na bula qori kei na bula qo. Aleluya. Cavuta tiko na macawa sa oti sa sega tu ga ni qai rawa ni rau lako vata na ivalavala ca vata kei na Yalo Tabu. Ia nikua na vinakata meu mai semata na itukutuku ya na mataka edaidai. Au vinakata meu vakadeitaka vei keda na isoqosoqo lotu, na tamata tabu saka yani, vei keda na italatala, vei keda na dau ni veiqaravi, vei keda na lewe ni siga dina se liuliu ni veitabana, se matabose ni tuirara, se itutu cava ga. Aleluya, se lewe ni koro na mataka edaidai. Kevaka o sega tiko beka ni o kila, ni ko via cavuta vei iko, kedaru, edaru vakatokai tiko me daru vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Dua beka na cavuta vaqo, talatala, au sega mada ga niu vakila tiko na Yalo Tabu. Ke sa va toka ya nomu vakasama ni nomu taro, na sau ni taro qori au na sega ni tukuna, e tiko ga qori, kila tiko ga o iko. Praise the Lord. Baleta na cava? Ni dodonu mo bula ena ka e vinakata na Kalou. Baleta au sa cavuta oti vakavica na noqu vunau ena iulutaga na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. O koya oqo e sega tale ni dua na ka eda rawa ni vakamacalataka kina. Baleta e kaya vaqo o Jisu na nona volavola na Veiyalayalati Vou. E sega tale ni dua na ka dou na raica i keri, baleta na ivola oqori sa tukuni au ga. If God has spoken according to the word, hallelujah, o cei o keda meda na mai vakacala na iVola Tabu? O na veisureti mo sa na vanua bibi baleta na veisokonuki na noda qavokavoka. I can't help it because it is the word of God. E na vukei keda kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Kaya vaqo na iVola Tabu, don't you know that you are God's temple? Okay. Na temple, na kena vosa vaKiriki na naos. NAOS, kena vosa vaKiriki na naos. Na kena ibalebale, it's sacred, it is holy. E tabu, hallelujah. E tawasei, e maroroi, e vakamareqeti. Hallelujah. Sa rauta me cavuta na iVola Tabu na vosa vakaibalebale, na kena wase 4, na tikina 23. Mo vakatawa vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Tamata tabu saka yani ko vakarorogo nikua, ke o rai tiko mai na mona livaliva oqo, se o vakarorogo tiko mai, rogoca toka na domo ni voqa ni domoqu oqo. Hallelujah. Na Yalo Tabu ni Kalou, na nona vakasaqaqara i vuravura, qai mai vakavaletaki koya ki na nodaru bula. Au dau vakataroga tiko o yau, se cava mada e sega ni lako kina na Grand Pacific Hotel. Otela sau levu duadua i Viti. Se me vakavaletaki koya na Yalo Tabu ina Marriott, baleta ni da kaya, da kila vakavinaka, na Kalou oqo na dauniveibuli, na Kalou oqo ko e tu vua na ki ni ka kece ga. But yet, mai na dela ni ka kece oya, me sega ni vinakata o koya me tiko tale ena dua na vanua, ia me tiko ga ki na nona vale. Hallelujah. Kaya vaqo na iVola Tabu, na korokula, dou sa sega tiko beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Io talatala, au sa kila tiko oqori, na iVola Tabu, au sa kila tiko ni o yau na vale ni Kalou. Ia cava ga o vakabenubenu tiko kina? Cava ga o vakasosomaka tiko kina eso na ka vua na vale ni Kalou? Ko sa vakavuna mai tiko, rogoca, ni au vakawilika na commentary ni iVola Tabu na mataka vinaka edaidai. Au vakaraica toka i kea sa mai tauvi keda tiko kina na mate ca e vuqa. So na mate ni uto, so na lung cancer, so na veimataqali mate eso, baleta na cava? Ni da sega tiko ga ni rokova me vaka na ka e vinakata na iVola Tabu. Eda sega tiko ga ni rokova me vaka na ka e vinakata na Kalou. Ni sa tukuni ga oqo na vale ni Kalou, hallelujah, e totoka, e matata na iVola Tabu. Hallelujah. So ni qai rogoca tiko na noqu ivunau, sa via kila sara tu ga na vanua au na tini kina. Ia sa kila tiko ga, sa na vukei keda tiko ga kina na Kalou, baleta na cava? Baleta ni iVola Tabu, na ivunau e lako tiko qo, rogoca, ena sega wale ga ni na, sega wale ga ni na vunautaki tu ga vaqo. Na ulutaga se na usutu ni veitalanoa e caka tiko qo, me rawa ni veisau kina e dua na bula, mo rawa ni o kila kina o iko. E levu mada ga era qai cavuta, talatala, au sa qai kila tu ni Yalo Tabu e vaqo, ni Yalo Tabu e vaqo, ni Yalo Tabu e vaya, mai na noqu gauna kece ni lotu. Au sa vaqo, okay, kemudou sa caka tiko vakacava na ka ni? Praise the Lord. Baleta na cava? E vakaraitaki tu yani ni da sega ni da wilika na noda iVola Tabu. Na Yalo Tabu, hallelujah. Au cavuta tiko na macawa sa oti, na ivalavala ca, ke o nanuma o iko mo vakatara tiko na ivalavala ca, o nanuma o iko mo qai hallelujah tiko, mo qai nanuma me salavata tiko iko na Yalo Tabu, rogoca. Ena vakalailai ga rau sa na veitalatala. Ena vakalailai ga sa na yali ga na Yalo Tabu. Baleta na cava? He cannot go with sin. He doesn't go with sin. Na equation ni Yalo Tabu e sega ni dua na plus se minus se divide ka me divide sin. Se me plus vata kei na ivalavala ca. E sa sega tu ga ni rawa. Ia baleta ga o keda dau na tamata eda sagasaga i ka. E levu na ka eda vakacakava. E levu, e sivia na noda vakilakila. Eda sa nanuma o keda ni valavala ca sa lako tu ga vata kei na Yalo. O koya qori e sega ni dua na ka. Na ka qori e sega ni dua na ka. O sa lai lotu tu ena kilo, sa qai cavuta tu ni dua na ka. Sa bera. Praise the Lord. Baleta na cava? Na gauna me address-taki kina na issue ko e lako tiko yani qo ena noda bula, tabu saka yani. Ka vaqo o Paula, volavola o koya vei iratou mai Korinica, ka vaqo o koya vei iratou mai Korinica: Au via vakananumi kemudou ga mo dou kila tiko. Sa mani vakacava na ka eda cakava, o keda na vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Ena imatai ni Korinica na kena wase 6 na tikina e 19 ki na 20. E vakaevei? Hallelujah. Na taro tiko oqo, vakavola o Paula vei ira mai Korinica, ka kaya: E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni vale ni Yalo Tabu na yagomudou? O koya sa curumi kemudou. O koya dou sa rawata mai vua na Kalou. Ia dou sa sega ni nomudou. Aleluya. Ni dou sa qai voli ena ivoli, o koya mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Full stop. Hallelujah. Ka vaqo na iVola Tabu na nona lako mai na wase 6. Sa baci vakananuma tale. Dua na ka e lako vakarua, e vosa vakatolu kina na Kalou ena dua ga na issue se dua ga na vosa na mataka vinaka edaidai. Kena ibalebale ka bibi ki na noda bula. Hallelujah. Ka vaqo na iVola Tabu, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou. Kakua ni o vakatara e levu na ka ki na nomu bula. O sa benuca na lomamu, o benuca na nomu vakasama, o benuca na rai ni yaloka ni matamu. Hallelujah. O benuca na ligamu, na nomu vakatara e levu na ka. O vakabutuka e levu na ka. Koya sa tu kina na ivalavala ca, rawa ca. O iko vata kei iko, o sa lako tani tiko mai ena vosa ni Kalou. Baleta na cava? Kaya na iVola Tabu, o keda mada ga e sa sega ni noda. We are not ourselves, praise the Lord. Eda sega ni noda. Eda sa voli, o keda eda sa voli oti ena dra talei Jisu Karisito. Ka vaqo na iVola Tabu, ia dou sa sega ni nomudou. Ena vosa vakaviti, iko vakayagataka tiko e dua na ka, haleluya, e sega ni nomu. Me vaka na lori ni matanitu, haleluya. Era minister, era CEO, era director, era vodo tu na lori ya, ni oti ga e va na yabaki ni nodra cegu, era sega ni kauta na lori ya ina nodra vale. E vaka kina na nodaru bula na mataka edaidai. Ko na waqawaqa rai tiko mai qori e sega ni nodaru. Talatala, o cei kaya ni sega ni nodaru? Rogoca, ni sa cavuka ga na icegu, sa qai sara tu ga ena qele. Praise the Lord. Kena ibalebale, na bula lako tabu saka yani, ni daru se bula voli vuravura. Au via vakadreta vei keda, vakarau ni mai tini tale na yakavi vinaka ni mataka edaidai. Hallelujah. Ni dou sa voli ena ivoli, o koya oqo, mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Ena gusumudou. Ena yaloka ni matamudou. Ena ligamudou, ena yavamudou, ena yalomudou. Me vakarokorokotaki na Kalou. Ka vaqo na iVola Tabu ena Roma 12, haleluya, na tikina e 1. Koya oqo na veiwekani ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou. Haleluya. Mo dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava. So da qai raica ni vaqo na yaloka ni matana sa matai sara ga na cacawiriwiri. So qai raica ni vaqo na tebe ni gusumu, ka vaqo dua noqu qasenivuli na noqu gauna ni vuli, ka vaqo o koya, dua na gone dau sinai ena vosavosa ca, ka vaqo o koya, na tebe ni gusumu sa yaga me tara kina valenilotu. Baleta na cava? So na ka e dodonu mo cavuta mai gusumu, sa sega. Mo cavuta na vosa ni veivakalougatataki. Mo cavuta na vosa ni veilaveti. Eda sa vosa tu ga ni veitabaki sobu. Dou tu vaqo dua na ivosavosa, ni qai le rua se le tolu na marama ratou uludratou vata, sa vakadomobula, sa mavoa na kena ikava ni marama. Ia na gauna nikua sa yaco tale tiko ga vua na so na turaga. Praise the Lord. Ka vaqo na iVola Tabu, na gusu qo me gusu ga ni vakavinavinaka. Na gusu qo me gusu ga ni kena cavuti na vosa vinaka. Sa na mai lako curuma tu nikua na leqa, ni mositi au na mataka edaidai. Baleta ga sa da lai vakacavuta eso na ka ko sega ni dodonu me cavuti. E lai wele vinaka sara tu ga o sista, o sa lai kasiti koya bulabula sara tu ga mai na dua na kona. Emeni. Aleluya. E ko koya matai ni lama levu na, e koya na vua ni Kalou. Ka vaqo na iVola Tabu, dou vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Levu na gauna sa da sutu, sa totoka na vinivo vulavula, sa totoka na kote, na kena neketai, sa totoka na kena bula shirt. Haleluya. Ni oti vinaka ga mai na lotu, da mai kakasi. Ni oti vinaka ga na lotu, da menuca na lomada. Ni oti vinaka ga na lotu, o sa baci vakacaba toka na matamu ni o raici nomu itokani. Haleluya. Sa rere ga na tamata ni curu yani baleta na cava? Ni sa raica na lako ni matamu, sa caca wiriwiri vata kei na dudu ni gusu. Haleluya. Au vosa doudou nikua baleta ni vukei au tiko na Kalou. Au vinakata meda bula na vosa ni Kalou. Au wasea tiko nikua, haleluya. Ena lai tarogi au kina na Kalou mai lomalagi. So kevaka o kasiti au kina, kevaka o cudruvi au kina, kevaka o sega ni taleitaki au kina, haleluya. Drau qai veilewa vata kei na Turaga. Praise the Lord. Ka vaka na iVola Tabu, mo dou vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Koya, ko eda lesu na iVola Tabu ni cavuta o Maciu 15:8. O ira oqo era sa qaravi au ga na tebe ni gusu. Haleluya. Ia na yalodra sa yawa tani. Haleluya. Dua na cauravou mai, dua na gone. Tukuni yalo o koya qai kaya vaqo o koya. Haleluya. So na gauna, cavuta tiko vaqo o koya dua na neitou gauna ni vosa, e kaya vaqo o koya. So na tamata, da raica vaqo, agilosi valenilotu. Haleluya. So na tamata da raici iko, haleluya. Totoka, sa vulavula ga mai cake. Haleluya, yaco yavamu. Na kena totoka na nomu sutu. Na kena wananavu na kemu irairai na Siga Tabu. Qori, praise the Lord. Au sega ni vakalewa qori. Na ka au vakalewa tiko qo e tiko e loma. Ko e vinakata tiko me vunauca na Kalou. Baleta na cava? Ni luva ga na isulu vulavula, sa yali tale ga na agilosi. Sa tekivu curu sara ga mai na yalo cala. Sa o gusumu i ke, o yavamu i ke, o ligamu i ke, o matamu i ke. Ena mosimosi beka na mataka edaidai. Ia na Kalou sa vinakata me vukei keda tiko. Baleta na cava? Kevaka e dua qai mate nikua, sa kakua ni qai tarogi kina. Au tiko mai Vatua na macawa sa oti, au lai cavuta tiko vei iratou. Au dau masulaka tu na noqu bula taucoko ni 11 na yabaki qo na noqu lotu. Au kaya, Turaga, dua na siga ni na vakalesui au mada ki na vanua au susu mai kina. I call it as Jerusalem, vaka me matau susu au tubu. Hallelujah. Meu yaco na gauna meu lai vunautaka kina na vosa ni Kalou. Ia ni sa opportunity qo, hallelujah, I will make that opportunity. Ena vakayagataka vakavinaka na mataka edaidai. Kena ibalebale, na ivunau lako tiko yani qo me vukei keda tiko vei kemudou na noqu veikila. Vaka kina vei iratou na vakarorogo sara tiko mai valagi ena veiyasai vuravura. Hallelujah. It is very important for you to make your life as a temple of God. Respect it. E sega ni dua na ka edaru bulia. Na mata qori e bulia o lomalagi, na gusu qori e bulia na Kalou, na yalo qori e bulia na Turaga, na liga, na yava. Ia sa vaka mai levu tale na nodaru ivurevure me daru vakacakava e levu na ka sa sega ni rokovi kina na Turaga. Haleluya. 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 Ka vaqo na iVola Tabu ena mataka ni siga edaidai, ena Maciu 15:8, me vaka au cavuta oti. These people honor me with their lips, but their heart is far away from me. Ni o qai tayaba tu ena nomu lai lotu, se nomu lai cell, se na noda sota, haleluya. E totoka na vakabula, e totoka na vakayadra, e totoka na veikauwaitaki. Ia na nomu pasi ga ya, dua tale bati ni toro mai dakumu. Haleluya. Baleta na cava? E sa rawa vakacava ni talevi keda o lomalagi? Sa rawa vakacava ni o vakalougatataki? Sa rawa vakacava ni o kunea na vinaka? Sa rawa vakacava ni o sotavi mai vua na Kalou? Baleta o iko ga vata kei iko, block-taka tiko na nomu veivakalougatataki. Talatala, au sa masu tiko. Talatala, au sa masu tiko. Talatala, au sa masu tiko. Io. E sega tiko ga ni lako mai. E sega ni check-taki o koya, check-taki ga o iko. Praise the Lord. Baleta na cava? E sa sega tiko ni vaka na ivalavala ni Kalou. Levu na gauna ni dau veimasulaki vei ira na veiwatini, matai ni ka au cakava na mataka vinaka edaidai, au dau kacivi rau mai vakaveiwatini me rau veivakatusai, me rau dolava na gaunisala vua na Kalou me vakayaco ka. Haleluya. So na tamata tiko nikua, sa sega ni rawa ni da vakatusa na noda bula. Sa sega ni rawa ni da na tukuna, Turaga na Yalo Tabu, ni vosoti au, au a vakaseti kaya. Turaga na Yalo Tabu, ni vosoti au, sa rui bini na ka au vakabinia kina lomaqu, na kuvu lako vata na vuvu. Haleluya. Sa lako kina na, sa lai leqa. Haleluya. Sa na gauna, sa leqa o ka. Baleta na cava? Ni da sa sega ni lewa vakavinaka na noda bula. Me vaka na ka e vinakata na Kalou. Au sa vakarau tinia nikua. Haleluya. Ka vaqo na iVola Tabu. Mo dou qai, rogoca. O koya mo dou qai, na korokula. Sa sega ni valavala tiko o Paula vei ira mai Korinica. Haleluya. Au sa mai vakadewataka nikua, au sa vakadewataka ena korokula. Kemuni sa Korinica vakayalo, sa vakadewataki vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. This is not the time to compromise the gospel. Baleta na cava? Sa voleka tiko na lesu mai. Na levu ni vunau ni loloma sa caka tu nikua, na tamata sa qai sivia ga na ivalavala ca. Levu ni vunau ni loloma sa lako tiko nikua. People are pulling up their socks in doing sin. Sa mai caka toka ga e loma ni lotu. Haleluya. Sa caka tu e loma ni lotu, da saga tale tu ni kidava. Baleta na cava? Ni da sa boko kece ga. Haleluya. Ia me vukei keda na Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ka vaqo na iVola Tabu. Haleluya. Koya mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Haleluya. Taleka oti na ivunau oqo, dou sa cemuri au. Dou qai lewa. Ia au sa vinakata ga meu wasea ga vakadodonu na iVola Tabu. Ka vaqo na iVola Tabu, vakavakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Matai ni da dau cavuta ni Kalou veivakurabuitaki. Totoka ni da dau cavuta e Kalou levu, Kalou cecere. Ia sa mativu ni bulataki. Au via cavuta ni ko vei keda totoka na lako i valenilotu, e wananavu na lotu, Siga Tabu, na cell group, na matasiga, haleluya, na lotu ni turaga, na lotu ni marama. Vei keimami na koniferedi, na veimatalotu, na ka kece, na tuvatuva ni lotu eso. Ia na taro via taroga tiko na Kalou na mataka edaidai, e maroroi tiko beka na vale ni Yalo Tabu me vaka na ka e dodonu me vakarokorokotaki na Kalou? Niu qai vunau tiko yani qo, eso sa yavavala, eso sa quru tiko, baleta na cava? Ni ka dina. Sega tale ni dua na tukuna vakadodonu na itukutuku. Au sa vakayagataki au na Kalou na mataka edaidai meu vunau na mataka nikua, sa sega tu ga ni qai rawa ni da kunea na vinaka kevaka eda vakaweleweletaka na vosa ni Kalou. Eda sega ni bula me vaka na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu e savasava. Na Yalo Tabu e yalo malumalumu. So na gauna lesu sara tu ga mai na lotu. So na gauna da vakayacora sara tu ga mai so na ka. Qai kidacala o Na, dua ga na vosa lailai, sa tubu na kuro, sa tubu na itavuteke. Baleta na cava? E sega na yalo malumalumu, e sega ni dabe na Yalo Tabu ki na noda bula. Noqu masu na mataka edaidai, da sureta na Yalo Tabu ni Kalou. Noqu masu na mataka edaidai, sureti koya me nomu itokani. Mo drau salavata na veisiga me vukea na nomu bula. Laveti iko cake mai na ivakatagedegede tiko kina ki na dua na vanua me rawa ni talevi keda na Kalou. Maroroya na vale ni Yalo Tabu, kakua ni vakadukara. Qarava na Kalou ena qaraqaravi e vinakata. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Totoka na nomuni vosa. Vakavinavinakataka na nomuni veivakurabuitaki, na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa e wasei vakadodonu na mataka nikua. Turaga, o ni kila na ka kece ga au cavuta. Ni vakayagataki au na mataka edaidai vei ira na wekaqu era vakarorogo. Au vakabauta ni na vukei ira kemuni me ra veisau, ra veivutuni, ra vakayacora na ka o ni gadreva na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara na mataka vinaka edaidai. Aleluya. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na veitalevi vakalougatataki ira vakarogo mai valagi, e yasai Viti. Turaga, vakakina na Kalou ena loma ni koro na Korokula. Na vakalevu sara na veitalevi, na veivakarautaki, vakarokorokotaki na yacamuni. Na vakalevu na nomuni vosa, Jisu na iVakabula e duadua. Vakadua tale sa vakavinavinaka, taroga na vinaka oqo, vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai na mataka edaidai. Mataka tiko ni siga Vukelulu, na mataka vinaka nikua, na ikatini ni siga. Sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na vuku ni nona veitalevi na noda bula, da mai rogoca rawa kina na vosa ni Kalou na mataka edaidai. Na vakalevu na vakarorogo, au kila ni da na cakacakataki keda ena bula dodonu meda vakayacora. Maroroi tiko na bula oqori, mataka oqori na vale ni Yalo Tabu. Kakua ni vaka sa usutaka. Haleluya. Maroroya me vaka na vale ni Kalou. Vakavinavinaka ena loma ni koro vakaturaga. Haleluya, na Korokula. Haleluya. Kei na veivuvale yadudua. Au vakabauta ni da vakaivotavota tiko na mataka edaidai na veika e vinakata vei keda na Kalou. Vakadua tale vei kemuni kece sara na tu mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu sara me nomuni na kalougata na qaqa ena mataka edaidai. Ni qai tomani keimami mai na yakavi ena 6 na kaloko. Haleluya. Ena page vata ga oqo. Mo ni kalougata ka qaqa. Kalougata na siga ni veiqaravi edaidai. Me nomuni na vakacegu Karisito.